Nomoro dua, sipa'na tu makkunrai Faisal, ko muruntu'i, iyanaritu massipa' tau sogi. Agi-agi nita iya menalli. Ya. Helikopter je bawa lalo de napaleppang. Pabbalu somai lalo, naleppa-leppa, pabbalu baso, pabbalu pokokna. Ya. Maka maderri je wangkalinga makkunrai makkeda, "Iya ko engka pabbalu leppa mi mappinra teddu ka, ko matinro." Ya. Ko tu sipa'na makkunrai. Iko miku pasenna-sennangi benemu, aja sering ya, ciceng-ciceng, era-era lo manre basso, era-era lo mabbalanca. Napoji tu makkunrai mabbalanca, insyaallah. Ya. Jadi, massipa' tau sogi tu. Nah, iya perlu ro engka to tu anna panangkis na iya ro massipa' tau sogi makkunrai engka. Kemudian yang ketiga, sipa'na tu makkunrai Faisal, pannannakang. Itu tu paccecereng bainemu, ya. Kumite tappana bainemu de paccecereng, pannannakang tobi, ha. Iya tu makkunrai de paccecereng, pannannakang tobi, ha. Magi na pannannakang. Bekerja di segala dinas. Hukum seluruh dinas menerima. Dinas kebersihan. Alena masserring, alena mappel, alena massessa. Dinas kebersihan. Ya. Nah, dia seksi, alena toko, seksi konsumsi, alena mappasadia anre, alena mannasu, alena mabbissa panne. Ya. Seksi pertanian, kata tu makkunrai, koto seksi pertanian, alena kasi lo mappaddaros, alena to lo mangasu gaba, alena to lo mappabarre, alena to tapi dinas pertanian, pokokna nonri maneng. Jadi takkona ajena, takkona watakkalena, takkona limanna. Menre ko sumpanna maloppo. Pannanna. Jadi tu tu paccecereng makkunrai pannanna kettu. Iku manenna beneta sabbara bawani, ibu bapak burane. Syukur ku na melo manenna. Apa iko engka tu makkunrai, makkareso, magalung pappirinna, magalung pangorina, na, de nanenna, engka makalelleng ko tu. Iya mala'e taggattungngi okko nia'e, agi-agi taniakeng iya matu talolongeng. Jadi, Dinda Faisal, iko ipannikkai tau itu niat menikah karena Allah. Ya. Niat menikah karena untuk beribadah. Nasaba iya tu annikkae tania cule-cule. Iya. Tania gau-gau biasa, ibadah, pakkasiwiang lao ri sajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sininna pakkasiwiangnge nasuroangngi Puang Allah Ta'ala, nasunnakangngi Nabitta, de nagaccau kessing appabottingengnge. De nagaccau kessing appannikkae. Bisa saja aleku iya matengnga botting. Bendengnge wisseng manyameng makanja we yolo. Wettu malolo kumopa botting. Ya. Sunnati falaysa minni, iyatu nikkae sunna'na Nabitta. Jamaah walimah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, ya perlu irisseng idi pikkui carana ilolongeng iro nangnge aya'e nalolongeng nabacae Ustaz Irfan, "Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Ya, menjadi keluarga yang tentram, aman, nyaman, diliputi rasa cinta dan kasih sayang. Bagaimana caranya mendapatkan itu keluarga sakinah? Ternyata keluarga sakinah, yang perlu Anda miliki adalah issengngi kewajibatta, issengngi hakta. Dinda Faisal, engka lima kewajibammu lokko bainemu. Nomoro siddi, passadiangengngi anre-anre, inung-inungeng iya hallala'e na makanja. Aja lalo mupanrengngi benemu anu temmanessa, apalagi akko anu harang. Makkasolangngi ri watakkalena, kemudian lokko matu wija-wijammu. Jadi aja lalo tapanrengngi, berbahaya. Kemudian yang kedua, kewajibanmu Faisal, iyanaritu sediakan istrimu pakaian yang syar'i. Pada pake-pake ibu-ibu yang makkokkoe, alhamdulillah. Ya, aja nengnge pake-pake de pernah pura ijai, de pernah kanja jaina napake ni. Sehingga maka lampe nonno, sape mende pupan. Jadi pakaian yang syar'i, yang ye napuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sediakan pakaian. Sebab La yadkhulul jannah dayyus. De natama suruga arone dayyus. Ega yaseng arone dayyus, iyanaritu arone natitai bainena, anak makkunrainna bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk i nappita-pitangngi, de nasampui ro sirina ro, tidak menutup aurat. Ini termasuk laki-laki dayyus. Ya, naseng gare bainena de nagau ko majjilbab i. Ya, majjilbab lampe naseng de nagau. Padahal macantik bainena tu ko majjilbab. Ya, sirina tu nasampu. Ya, ko engka makkunrai de nasampu sirina, berarti makurang sirina. Sidang jamaah walimah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, passadiangengngi benemu, iyanaritu tempat tinggal. Ya. Baiti jannati, bola pada suruga. Ya. Pakessingi, akkaresoki, insyaallah nawerekki Puang Allah Ta'ala dalle, passadiangengngi anrong makanja bainemu. Ya, rumah tempat tinggal, al-baitus shalihah. Kemudian yang keempat, passadiangengngi benemu pendidikan. Ya, pagguru benemu, Pak Isyal, tapi saya yakin kedua mempelai ini adalah alumni Universitas Muhammadiyah Sidending Rappang. Dia adalah golongan intelektual atau macam mana, insyaallah. Ya. Jadi, tapi kewajiban laki-laki, paggurui benemu. Ya, paggurui benemu. Pakanjaki batena makkasiwiang ri sejana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paggurui, insyaallah. Kemudian yang kelima, kewajiban Pak Isyal, iyanaritu kasih istrimu perhatian. Benemu perhatikan. Aja na benena tette perhatikan. Ya, engka toji tu tau benena te maladde naperhatikan, benena de naperhatikan. Ya, jadi benemu perhatikan. Kemudian selanjutnya untuk mendapatkan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, iyanaritu pada issengi karakterna pasangatta. Ya, Dinda Faisal dengan Dinda Rizka, tissengi karakterna pasangatta. Ya. Faisal jolo. Iyatu bainemu engka tu karakterna makkunraie, nomoro siddi, massipa anana. Massipa anana tu, iko mulolongeng makkoro sabbara banno. Makko memang makkunrai massipa anana. Cedde-cedde macaisi, cedde-cedde coddo si. Ya, iko coddo-coddo insyaallah palecemui. Iko engka nillau jancimui ya. Ya. Insyaallah pajamotu, makko to ko anana ko ipalece, palece, ini gola-gola paja coddo. Ya. Jadi palece. Ya, aja tacairi. Kemudian nomor dua, sifatna tu makkunrai Faisal, ko muruntu'i, iyanaritu massifa tau sogi. Agi-agi nita iya menalli. Ya. Helikopter je bawa lalo de napaleppang. Pabbalu somai lalo, laleppa-leppa, pabbalu baso, pabbalu pokokna. Ya. Maka maderri je wangkalinga makkunrai makkeda, iya ko engka pabbalu leppa memang pinra teddu ka, matinro. Ya. Ko tu sifatna makkunrai. Iko meko pasenna-sennangi benemu, aja sering ya, ciceng-ciceng, era-era lo manre basso, era-era lo mabbalanca. Napoji tu makkunrai mabbalanca, insyaallah. Ya. Jadi, massipa tau sogi tu. Nah, iya perlu lo engka to tu anna panangkis na iya ro massipa tau sogi makkunrai engka. Kemudian yang ketiga, sifatna tu makkunrai Faisal, pannannakeng. Itu tu paccecereng bainemu, ya. Kuwite tappana bainemu de paccecereng, pannannakeng tobi, ha. Iya tu makkunrai de paccecereng, pannannakeng tobi, ha. Magi na pannannakeng. Bekerja di segala dinas. Hukum seluruh dinas menerima. Dinas kebersihan. Alena massering, alena mappel, alena massessa. Dinas kebersihan. Ya. Nah, dia seksi, alena toko, seksi konsumsi, alena mappasadia anre, alena mannasu, alena mabbissa panne. Ya. Seksi pertanian, kata tu makkunrai, koto seksi pertanian, alena kasi lo mappaddaros, alena to lo mangasso gaba, alena to lo mappabarre, alena to tapi dinas pertanian, pokokna nonri maneng. Jadi takkona ajena, takkona watakkalena, takkona limanna. Menre ko sumpanna malleppu. Pannanna. Jadi itu tu paccecereng makkunrai pannanna tettu. Iku manenna beneta sabbara bawani, iku bapak burane. Syukur ku na melo mo manenna. Apa iku engka tu makkunrai, makkareso, magalung pappirinna, magalung pangorina, na, de nanenna, engka makalelleng ko tu. Wedding jaji de panyelleng, de pega THR-na. Lettu makkokkoe. Sidang jamaah walimah urs yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, Ya, yang terakhir untuk Dinda Reska, sissengngi tu karakterna bae lakketta makkada, iyatu aronewe engka tellu parellu jagai naseng tomatoatta. Nomoro siddi, jagaiwi ulunna lakkemmu. Iyatu lakkemmu Rizka makkuluani, engka ulunna yase, engka ulunna yawa. Jagai lalo, perhatikangngi aga okkoro ulunna monri ase'e. Engka matanna, tajagai matanna. Nasaba memang pernikahan itu menundukkan pandangan. Ya, aja nakajini-jini ro matanna lakkeng, magampang mi tu lakkeng ko duppai meppa aja kajini-jini. Ya ko pole majjama, taduppai masija. Ya, pakanjaki memang di servis e. Taduppai masija nappa tapoda, makkada beppa, matakkoki ga. Ya ko matakkoki, lo passa-passaki jolo. Yako maliwasaki to manre, sadiawa anrewe, meloki ga manre mammejang atau meloki manre maddanjang, meloki manre manasue atau iya mamata sadia maneng. De nakajili-jili lakketa ko makkuiro. Idi matoje tu maderri makkunrai pakajili-jili lakketa nasaba iyaro servisna de makanja. Meka manre makna, kamu tu Indomie ko lemarie, kamu tu nange, wae pella ko termose. Wi, lo mabbali bola, lo makkantoro, ko malladda-ladda, lo malelle mabbunga-bunga. Ya, ibadah makkuat. Ya, jadi idi matotu servisna lakketa insyaallah, de nakajili-jili. Ya, ko lakketa engka ducilinna, aja lalo namatanre saddammu daripada lakkemmu, kecuali mataru lakkemmu. Ya, tapi ya insyaallah. Ya, aja namatanre saddammu lokko lakkemmu. Kemudian Rizka, iyatu lakkemmu parellu ijagai, jagaiwi inge'na. Jadi ko engka meni mau, mauangi. Ya, ampe tu makkunrai sunnakeng mapparfum ko ke bolana. Aja pa nalo botting lo mahakika na liwa serruna. Monri bolana immau limanna mabbau minyak tanah, immau battana mabbau minyak gosoi. Mutu maddeppe ko kalepana, masih lesturi dinding. Jadi sunnakan itu di makkunrai, insyaallah ada pahalanya. Kemudian yang terakhir, jagaiwi yero inungenna lakkemmu, jagai anrena iro lakkemmu ro. Itu lakkemmu napoji ko lellengngi anre-anrena. Jadi itu makkunrai parelluki makkursus-kursus mannasu. Aja nabawa macca mabbulu Indomie. Ya, agguruki insyaallah. Insyaallah kita doakan kedua mempelai semoga mendapat keluarga sakinah mawaddatan warahmah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair.